suaranya pincang. Ya bisa dengerin. Ya, tadi udah dicek businya, ternyata bukan businya, udah direset juga nggak bisa. Ini kita bongkar, kita cari penyakitnya. Ya, tuh. Waduh, malah mati. Suaranya pincang. Ya bisa dengerin. Ya, tadi udah dicek businya, ternyata bukan businya, udah direset juga nggak bisa. Ini kita bongkar, kita cari penyakitnya. Di indikator pun nggak ada kode mil apa-apa, kayaknya nggak ada nada kerusakan. Di kode mil nggak nyala, tapi suaranya tetap pincang. Ayo kita lihat, kita bongkar dulu guys. Oke, kita mau lakukan pembongkaran di full pump sama injektornya. Full pump kenceng kok. Karena saya ragu di ini pemasangan ketengnya, kemarin katanya orangnya habis ganti rantai keteng. Ini mau bongkar dulu mbok timingnya yang salah. Tadi full pump kelihatannya kenceng, tapi kita nggak bongkar full pump dulu, kita bongkar timing ininya dulu. Ya, kita bongkar timingnya keteng dulu. Kita buka timingnya dulu, timing keteng, ketopin yang benar. Coba mbok orangnya salah apa gimana. Oh, keteng posisi mana itu udah di posisi top, tapi nada-nadanya ini ketengnya yang salah. Ini timingnya kurang pas, harusnya di sini nih, ininya di bawah ini. Oke, kita lakukan penyetelan yang benar. Kita copot dulu setelan rantai ketengnya pakai kunci 14. Ini yang di bawah, ini yang baut 14 kita kendorin, copot dulu, kendorin dulu lah, ntar buat nyopot ini pakai kunci 12 ketrok. Kita copot dulu. Aduh, kita copot dulu bautnya. Setelah kendor, kita copot ininya, kita topin lagi. Ya udah top, udah di huruf T. Terus ini baut 14 nya copot setelan ketengnya. Ini baut yang ini, baut setelan keteng.
Ini kita geser ke atas, soalnya kayaknya salah ini masang ketengnya orangnya atau bengkel yang sebelumnya ini masang, jadi suaranya pincang-pincang. Pemasangan keteng yang salah juga bikin motor nggak normal ini. Moga-moga sih dari sininya aja, bukan dari full pump atau injektornya. Jadi cepat. Nah, sekarang kita udah geser posisi timing ketengnya. Ini tadinya ini di bawah, titik yang ini kita ke atasin. Ini udah di huruf T, benar. Oke, kita lakukan pengencangan lalu pengetesan. Pasang kembali, sangat gampang, praktis dan simple, begini aja. Terus setelan ketengnya kita pasang, terus ntar kita kencengin ini buat yang 12. Kita tinggal kencengin. Pasang kembali. Tutup, kasih seal dulu, kasih lem dulu biar enggak bocor. Kita lakukan penyetelan klep lagi karena posisinya salah timingnya. Ntar kita setel klep lagi biar lebih pas. Pasang ya, lakukan penyetelan klep sama pergantian seal. Kita tutup klepnya. Kita pasang kembali ininya yang tadi kita lepas, nggak jadi soalnya dikirain full pumpnya tadi. Ya, kita tutup, kita pasang klepnya, tutup klepnya sambil melakukan pergantian seal, soalnya tadi rada rembes. Ini motor katanya kemarin habis dibongkar, habis ganti seker, ganti ring keteng, tapi tahu di mana.
hidupnya jadi pincang-pincang, kayak gejala full pump, kayak gejala injektor. Ternyata kayaknya keteng nih ya. Kita lakukan penutupan bagian atasnya biar nggak muncrat-muncrat olinya ntar kalau waktu dihidupin. Bagi teman-teman yang belum subscribe di channel kami, monggo di subscribe, jangan lupa like dan komennya ditunggu ya Mas Bro ya, biar kita lebih bersemangat dalam membuat konten-konten yang lebih bermanfaat ya. Pengencangan udah, coba hidupin Mas Bro, kayak apa bunyinya. Ya, kunci knock on. Apakah suaranya masih sama? Coba. Kita dengar. Oh, masih rada macet-macet dan pincang, kita reset dulu. Nih. Kita reset dulu aja, suaranya belum enak. Tapi udah langsam, kalau tadi kan nggak langsam. Ya. Tadi kan nggak langsam bro. Kita reset lagi aja lah. Karena motor masih rada pincang, kita lakukan persetan lagi. Tombol ditutup 3 detik, 1, 2, 3, lepas. 1, 2, 3, 4, 5, pasang lagi. Set. Oke, persetan kita ya. 1, 2, 3, 4, 5, lepas 10 kali tuh ya, pasang. Udah. Kunci kontak on, tarik gas penuh ya. Proses persetan udah jadi. Kita kunci kontak off, cabut ya. Coba kita nyalain lagi motornya, apakah masih pincang setelah dilakukan persetan. Ya, motor udah rada enakan Mas Bro. Ya, ternyata kesalahan di motor ini tadi pemasangan timing ketengnya yang salah, menjadikan motor nggak normal. Oke, sekian dulu dari Mekanik Roda 2 channel. Semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa subscribe Mas Bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Motor udah jadi.